Gaeilge bhfuil Gaeilge, cibí eitiúilte bhar fud a dóin, seolm banachtaí a go bheith trasán na Nollaig agus Fáilte romh ag an ócaid iarúil seo, seolú cór na Nollaig agus leabhair. I dús baire bhailim focail buéis rálan ar gcuid muoinithirí, foras na Gaeilge, agus an chóirle hAoine, agus ar nóia clár na leabhair Gaeilge a churann ar gomas leabhair ailsiú. Bhailim focail buéis rá chomhaid le Ellie seo agus Jennifer Garrison agus féadmar rá marach an bheirt seo ní bheabhar ar gomas an obair seálaigh chorigrí cohéfachtach agus go snásta agus é dhéantar. Anis gan na hiú muile bhailim íchaintúir na hócaidí seo churmar láthair, sin é an craoltóir, an láithreoir, an léitheoirí commasach sin Sinéad Ní Uallacháin. Hawit a hinnéad. Gur mí maithagad a chaithil agus gur maithagad le fuair an chóras ceiste chum labhairt ag an ócáid so. Nuair chuirch ceisterum, bhí sa cuioineh siar na blianta a mithe harann agus mar a bhíocha gin an trása bliana aimseir na Nollaig, ag seola na Nollaig, mar a bhí míist tauntathe le chéile in ionad ealaíonna écinint coslifis an ord chathair, le ggóil fianna a caint is a cabaireacht. Ach ní hálaigh a há im mbliana, agus is fiú ar nóir de dhíriú ar an mblion eisceach dúil a bhí againn ar fad, agus há sun dianta go snasta sna PC scríonóireachta a há in agrán na mísa sa de chóir. I fiochan siar fithe, níl dat fé Cainín ar an vírus corónach. Ach tharla achtraí agus scéalta nuachta go leor eile chomá, go raibh suirt darúd glandianta a gumsa ortha go dtí gur bhearraigh brandán de laptómiad ina alt. Agus échtint áthúirtaige dúin ar scéalta a bhain leis an danga, leis na Gaeltachtaí, agus leis na méáin Ghaeilge i measc eile. Céchreaach é gur tús na bliana a bhí gceist nuair a cuireach cláusúir leis an aine idir an dáfrií a fortí ó thuaig, nó céchreaach é gur fé gar a calírí bhí cuairm na Gaeilge agus na Gaeltachta i míana tosaigh an rialtas nó. Well im líana chomá bhí anna chaint agus bhí anna rá ar an bhoclóir nó bír le Gaeilge, folklór í bhíanáin, agus tres líam an obair leis an bhuireann a bhí plé leis obair na gapal dianta a gcuibh. Ach cahamar rá gur bhainesa anna haineh as folklór fihe le cahal mo chuile, inar dúigh sé héin a pré golf ina ghlúis, mar éan le focail agus nachanna eile a bhí go mór i méal an fóbail im líana. Scéalum lán, clotharú, rianú, uignis fiú. Agus duine amach focail a bheith ar bhara or danga gin san abhlíonn chomá, marga mar hampla nó éiginteacht. Agus há eilentitlaí a trocht ar an mratamacht ina alt, mo lán chuút fihe chomá. Bhí uaireanta eilna deir sé go mrafa wit an bratamacht mar bhallart ar an blá, cé go bhfuil sé ag bailiú datig a ríist ag tacht chun deir na bliana. Agus an ceart ar fada go dalan. Agus deir na bliana ag tanna linn, tho am fós chun brunta na síich nach duine amach ar an chuma, agus má moltaí a tastáil wit do leabhair a bheith i rúnach do riine, tho scata moltaí listáilte ag úidir agus lucht litríochta a bhfuil fis a gúram go maithe có. Réaltá ní leanáin, Alban í Gharmhaigh, Bridget Vernach, Seosfó Murachú i measc eile, agus tho Dúr ar a laiad téis a ghost in the throat le dúrní riafa a lua, leabhar a bhuaig gradam an post an san le déanaí agus a cenithe gom hénig agus thasúlagum tuairt féig aimseir na Nollaig go háirthéinis agus é molta go háir na spéire ag cuidmha de léirmheastóirí na hiiriise. Im líana chomá go mar sláán le Gael agus tá ómós clí léirithe dóibh, agus go tráthúil is a caint ar charactar ó na óige a há mithe ar chlína fír na chomá le fada a há Mícheál Ó Ruarc le sráid a ghánta fé raum a hefrig a óige. Ahantas clí agus ahantas arúnach tucha ige do Vidí Wren, Morton Ó Lorcáin, Seán ón Bhaice is bradam na hanimnacha, Jimmy Mickey i measc eile. Agus splécha ó thuirte gom díobh ar an agrán, gheaslam cúpla alt eile a lua libh chomá, alt fólí ní chiaráin ar bhliain chorach an túisgurt agus alt mhórí ní ghaire fé bhliain chorach vericá agus í trocht ar na dúchláin atá riimiis lucht na stát aontaithe. Agus mar ocail scur, dáin a chuig go mór i bhaimirim ceann i scríg Paul Lachlan, caiis a há mar hedaléir agus gheaslam é léamhdíobh tha sé gar de róhaint na bíochan imníoribh agus caiis níor higus cad a brí cin brí a bhí leis an bhocail san agus bhíorm dul chofada leis an bhoclóir ach vigil nó watch a há gceis leis agus sé a há mar hedal ar an nánsal. Inis i grí na stoirime
nuair is fusa titim ná éirí, cuinímis caitheis dá chéile, in norchadas na híthe fada, go dtí go ducaig ghrian gheall na maidine a ríist. Agus hasúla gom nach fada bhain an ghrian san. Nis fógraím go bhfuil agrán na Nollaig seolta agus cóthardachas ó chrí leis na hAoine a bhí buintach leis an agrán san, ach níl deir le mocha dúil go sí go fóil mar tháileann sa thugam agus caithfar iad sa a cheola chomh má obair mhór dianta ag na húdar sa agus an dream Fáilte hAoireachta. Ní bheith fua a go oraibh sé an chiad leabhar insint ó chrí le hAntoine Leiris agus is insint ó chrí a chágeist leis an leabhar sa mar thá cuirsís á dhéanamh ige ar a héal le húil le na bhac. Maríoch a bhean inún síos glebh le hAoireachta sa rhainc cúpla bliain siar agus ba í máthair an linne bhí chomá. Achas dólim ghfuil nóta dóchais sa leabhar sa ghfuil sé a gin sin dúin gan ligint an drorod a tháirlathe dúin in ar saoil láimh an uachtar a bheith ige a rin agus fiú ar chúil an leabhar deir sé ní thuirme an tástacht seo díomh ní bheith fua a gom oraibh agus ag leart go díireach leis na Seolfaidh. A chá sé eistrithe agus nasta go Gaeilge ag Colm Ó Lorcáin agus ní héanúntaobh gur bhuaig an leabhar sa dúis an oireachtais sa bhliain 2008 agus chaimtasnathe á léamh so sin leabhar eile a bheith ar an liste a bheith sa bharrta gom é sin agus dúir ní riafa aimsir na Nollaig beag anna chúpla lá rómamach á léamh san. Ach Colm Ó Lorcáin is as dúirda agus is as dúir chomá do fól ó Cainín údar Fileánfál agus tá trí scéal in éon leabhar a bháin an sa Fileánfál an tedal atá céú héin an tús agus an tománaí agus díríonn pól ar an bhainteasaíocht na scéaltas a do riine óga tha sé dírithe ar súd atá idir 2 bliain déagdíis agus 4 bliain na déagdíis. Ach is dólamsa gomach sé na scéalta ina rúnta chomá do léitheoir fásta agus go muintheach léitheoir fásta sult as an leabhar sa mar ón méid atá léit a gom go fólín tá sé dáscríofa agus tá sé éasca a léamh beidir fála mór fásta gomach sé ina rúnt dóibh mar thá sé tainmhach agus thá sé tarintach chomá agus thá sé luite ag Anton McLaughlin mar cheann de leabhar na bliana in agrán na Nollaig don Irish cór. Agus mór bhfuil curamach goibh ar fól ó Cainín, bíú fiachant ar agrán na Nollaig den Irish cór mar thá gearscail leis fáilte ann chá difar beag sa chéal sin thar a thá mar hedal ach is dom meach sé seo go deas don stoc an Nollaig agus tá sé fáilte ag leabhar cór mar chuid don tra ón saoil óg. Well, tréaslím leis na húdar agus leis na fillí ar fad a bhfuil léithir lotha i gcóir na Nollaig ach go háirithe an bhirrta pól agus colm a chur an dá leabhar san os ár gcóir. Agus sin hasúla gom go méid Nollaig mhór bhathagaibh ar fad agus nach fada go méid a bhachar chéile go sláán agus go sáfáilte. Túr díobh féin agus dá chéile agus Nollaig chuna. Caithfheimsire se an léitheoireacht go mun an daoine ar fud an domhain tainmh agus pléisiúras. Tá an léitheoireacht tar éis daoine chothú agus is spreige leis na blianta. Tá sé tar éis Seoladh agus 8 go chuirt do dhaoine. Ní héon difrií an Gaeilge agus tá hAoine Gael bhfuil taisce luachfar leabhar a gcuin. Sa tiúnscoil nuasa, Léitheoirí na Gaeilge, tá sé gceiste gcuin an léitheoireacht sa Gaeilge a spreige agus a chur chun cín. Mar thús, chur mar ceist ar roinnt cardilín féin daithí atá achasan leis an léitheoireacht agus le leabhar Gaeilge. Diolch British Ranachan seo go Léitheoirí agus i meagla caiinte neu faoi ceann na strathnaí leabhar bhfuil antóidirtha i dteach aine faoi láthair. Sní na leabhartha díal an dúrdáin atá fáilte ag fuath. An siad na leabhar seo ná leaganach í Gaeilge gan tra The Diary of a Wimpy Kid le Jeff Kinney agus tá Gaeilge bhreá nád ar chuirtha marí níomhharrta ar na leabhar seo agus feicir san go daoine idir iontacha le choláhanna sa teach ón ména mhóra rangadó agus ranga cethir. Má tá tú cuirtú leabhar gan páiste bonscoile ní hátu wadamú leis an tra díal an dúrdáin. Mar bhfuil taithí ag an mac léinn ar bheith léamh go minic bhein i molaghóibh cruúsach gáirscéalta a ranna, mar
Gom rahan tú mar léitheoir go bhfuil dul chun cín áirid go dhéanamh ré mar haintú scéal go chéile, agus mar daíonn scéal amháin leat seans go daine scéal eile leat agus thiúdach sé sin óga chuid cúinealart a léamh. Mar sin bhein I móla gáiscealt an chéad mar rá amháin, bhein I móla crábh le hón mo Géilbhríde nó I ddírbhilis na mó le Colm Ó Lorcáin, há híthar iontacha, nó éonrad le Biddy Jenkinson nó Seán McMahon, beirt scríneoirí den sco. Tá rola acu go léir ach go páirsanta tá grá le agam don cóp crua bit sin na sketsamíoáin le Bart leabhar also fust nó níos fear fós ranú sean leabhar ó shelf is up a leabhar alábha I gcathair be ar dam. A chun sin bheith an scaoile leis an leabhar sin ligint leis chun bailí gan aimseoir sé léithreoir eile le cur faoi gheasa. A chuan beidir an buin speisialta leabhar sin ar bhálinn fila arthú a rís agus a rís eile. Is Mr. McManus agus is an leabhar smó a chur úna ormsa ná Jimín mhór a haig leis an sealach. Buineann Jimín mhór a haig le tradiisiún idirnáisiúnta is stair litríoch na nóg. De leabhar ina bhéal buchaildána nó cailíndána mar fíomh charachtar. Tá níos mó cosúlachtaí idir Jimín mhór a haig agus Tom Sawyer agus Huckleberry Finn Veracá, Tom Brown Hasanagus Pippi Longstocking na Súlanna ná idir Jimín mhór a haig agus páistí I déalacha Rómán Súla an Fíorsaigh. An tainmh is mó hagan scríomh léirmheas na dom ná go dtugann sé deistom an pléisiúr a bhain mé as leabhar a roinnt le daoine eile le Seoladh sa spreaging iad chun an pléisiúr céin a bhaintas. Níall oraibh a thógam an leor seo am lá má bhana chéin le seasa micríana, na mé mas muitiú siar ar má leitheanta olscoile, mar is san olscoil a léimán leor an chéadúir agus thuis a bhaim go mórarm, armsa agus ar mo chuid cáirte fasta mar go dtí sin bhí muidir léú leorí Gaeilge is stáise ar bhahéile sin tebras Gaeilge bhí antu, bhí muidir géirí ar goid Gaeilge a hebrú. A seo údar ar chumas a teoplis fa bheith teagas Gaeilge do riine, bhí sé géirí a chuid léitheoirí a chur smuitiú. Fáscail an leor seo ar leachanna churbí agus teacu tú ar na seo de falsanarta agus filiarta seo a anan sa chibne. So leor cultis a bhosclaíonn an chuid cibne anam sa léitheoir seo. Ach leor fasta ar fiú de rinnearbí a léo an amarbí. Léimise I ddír stranséirthe agus bhain me an sprías. Maclíonn as gaile atá a bhealach in áiticint ach I gcathair Bristol a bhainann sé tír amach áit nach rud nach chróir intinéige agus caitheann sé a bhealach a dhéanamh áit chuithíoch, cabhas, ceirtána andó, ceandan is féidir ar frost. Leabhar thar fest an múl agus tá go leor eile ag líam a cóil ar an dul chéanna. Leor bhaine tá bháilúgam dóla mar I Gaeilge is na láthair ná an leor bre seo I leittir le líam a cóil. Nes seo a chéad leor is sráid de chrí leor I leittir I ddír stranséire agus bailach na Spáine. Bhain ma héin an ansalt na trí leor seo, tá charachtar leidir a bhaineann tú, tá scial leanúna samúil téagatha in tú a tá forsta leanstan. Nes brid go man na leor seo, bagan ín Jackar don té tá fógam Gaeilge, a gan am chéarna sílim go má an sesú a bunch is dá hé le tró raid trí na leor seo de réir mar bheith dulhan cinne anu a gine ó híl na teanga dá. Well, mar agarthir literature ar an Irish cóir, tuigim go maith go mín sé Jackar go minic teacht ar an léirmheastar ceart go dtír duine cinnte áiritá ólasach ar an ábhar nach chun eachna rohacha ar an úidir nar hiideach leis an úidir. An léirmheas multach an spreagann sé mé chun léir léamh déanaan cinnte, an léirmheas patúr déanam dearúd láthach ar an léirmheas agus ar an leabhar, agus an léirmheas atá tharbh an tharbh cáinteach. At go leor sinna ceanna anna mo chinir fe go bhd, agus go minic spreagann an léirmheas sunméid chun an léir léamh chomá. An leabhar Gaeilge is mótóir sa leabharlann scoile an seo ná dadó le hAoine ní Glynn. Is géal gear é atá lán le teannas, agus do bháil léamh níl is agad cheirteach an tarlú ag an deire. Tá sé scríofa I teanga atá deas siimplí gonta an scéal ar fad. Tá mé rubbal ar an éon le seosamh me gríanna. I seo a leor smó chuoi a bheim armsa an na híalsa,
Is cumann liom nar tháinig me go balla clíar tús le cháil na chalaiste gur cheanna man leor agus hí mas tíon cafe buúlís sreid grafta na léu agus bhfuil se me an hiad lehanna gur an leor cantlam an mahangí héin agus ag se 8 dú Betre go mén sa abal de gáil agus scríomhann mahangí héin go maiid. Ina chrí láir, buineann léitheoirí na Gaeilge le cothú na léitheoireachta Gaeilge agus forbairt na léirbheastóireachta inte. Ach buineann léitheoirí na Gaeilge linge léir dar riire, agus é inte na cór, forras na Gaeilge agus fuath pléige héfachtach le suas le seasca agriocht is saol na léitheoireachta chun an chomhbrú agus an gréasáin is fearnach ar bon. Dúinge, muide a hAntoine ábhar léitheoireachta na gachcianáil agus cuide goig nach raibh sé de achfanna goig graim chearta áil ar a bheith ag léamh in ar saol go dtí seo. Tá céir gá le deistí nuach an pobal na Gaeilge a chumasú I ngach gné den léitheoireacht. Léitheoirí ilte a chur am an léirmheasa. Léitheoirí uaire a bhealach agus a éascú. Ábhar uair léitheoireacht a bheas agus a grádú. Leabharlanna agus pobal scaile a nasca leis an gcuideile don phobal léitheoireachta. Ólas na rán fortí éagsúla a scapa agus a bhhailr tú, agus canéal nua chumarsáid a chruthú, idir scríbhnoirí agus fáilteoirí, agus a léitheoirí féin. Beidh sé mar aim na sprochanní sin a bhainteach, in imimecht ama chéim ar chéim. Sin é léitheoirí na Gaeilge, tionscadal uaillmhianach, préimhíthe I gceann de na simení is tainmhí, is tábhachtaí agus luachmhar atá ann, míreach na léitheoireachta. Tuilleadh eolais na teacht in imimecht na bliana nua fiche féhéan. Séir atá a léitheoirí na Gaeilge ná tionscadal uair piailteach leis an léitheoirt na Gaeilge a chur chun cinn agus a chothú. Tionscadal atá mhaoiniú ag fearras na Gaeilge. Mar chuid den tionscadal seo tá siomh gréasáin léitheoirí.ie á arbeit agan na láthair na huaire agus tásúlagan go mbeidh sé sin beo am éigean an bhliainte thugain. Lár faointe eolais a bheits I léitheoirí.ie do chuinnear bheith a bheith satóir ar eolas faoi leabhair Gaeilge. Beidh daoine in ann leabhair Gaeilge a chuardach ar an siomh de réir seanra, fuirme, scríbhneoireach, canúna agus eile. Á sé bheith sa siomh seo do dhaoine a bhíonn ag léamh go rialta an Gaeilge cheana, agus dóisiúil beidir nóir léigh leabhair Gaeilge riomh na síolach tá géirí tosú, nó atá géirí leabhair cheannach do bhain ag an eile. Ní bheidh rud ar bheith ar díal ar léitheoirí.ie, ach beidh neart eolais sé ar maidir leis an hátaí inar féidir leabhair Gaeilge cheannach, sna siopaí agus ar líne. Tá sé ag éist cin chuma go leor leabhar eolais is scapa ar léitheoirí.ie, maidir le gach gné de léitheoirt na Gaeilge, abairt leabhair nuafhoilsithe, clubbaní leabhair, leabharlanna, suíomhanna gréasáin ábhartha, pod chraoltaí, riamh leabhairt, agus go leor eile.